Job 5, versíkulo 19 ta bisa, E lo libra bo den seis difikultat, sí, den shete, maldat lo no mishi ku bo. Laga nos resa. Tata Todopoderoso, abo ta e Dios di poder i e enemigu no por hasi nada ku nos si bo mes no permitié. Diabel no tin poder riba nos bida. E ta un enemigu derotá kaba. Danki ku bo ta un Dios ku ta bringa tur bataya pa nos. Abo ta e Dios ku ta duna nos poder pa lanta ariba ora ku e enemigu tumba nos abou. Ta bèrdat ku tin dia nos ta sinti nos débil, vensí, derotá, kabá na nada. Pero bo a bisa nos ku lo bo libra nos den seis difikultat, sí, den shete, maldat lo no mishi ku nos. Haleluya! Gloria na Dios! No ta nada ku e enemigu ke benta nos abou. No ta nada ku nos enemigunan ta para hari nos. Nos Dios tin tur poder i e lo libra nos i ningun maldat lo no mishi ku nos. O Tata Santu, kambia e malbado su plan pa bon. Hasi maravianan den nos bida pa mundu kompletu por sa ku ta abo ta Dios. Danki pa bo viktoria. Danki pa a hasi nos mas ku vensedor. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Danki, Señor. Amèn. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración.